Puilano lamsogo Kokborok ni khorang nai tongnai jotto marete kising songno phaidai ke chungtino video ni bisingtwi nailenai chini Tripura ha bahai ke India ha kotor bai kwrwngkha eba kha marger agreement wngkha haini bagwi noro video no puilani simi paithukjora nai tongdi khursa tai klaio chini Tripura ha swkango bobagra rok bai naikoljak tei Bharat ha kotor bai kwrwngya tongmani phiaba jora slaijagui thangma bai Tripura ha bahaino Bharat ha kotor bai kwrwngui thangnani nangkha oma hai laibuma rokno kwbang Kokborok no saimanya tongo haini bagwi o video ni bisingtwi chwng tini nailinai Bharat ha kotor bai bahai ke Tripura Marger agreement wngkha khursa tai klaio jefru bobagra bir bikram kishor manikko bahadur 1947 bisini 23 August salmario o hayongno yakre ayang maisingo thangi payo a jorao hinkeno chini Tripura hao belaino jwngjal birman tei kesenkere kamani nukjago a jorao bobagra thai thangmani yagulo bini bwsajila kirit bikram kishor manikko bahadurno Tripura hani bobagra slamnani naimani tei bono chala rusara badni harongno bo bagui rwnani naimani phiaba a jorao kirit bikram kishor manikoni umor kaya hayakaba sikla soigani bagui bono singhasana asuri manliya aba hai jorao no chini Tripura hano chalongnani bagui kaisa motho songjakha a mothoni mungkha transfer agency o transfer agency ni chairman slamjakha chini bobagra bir bikram kishor manikoni bihik Maharani Kanjunprabha Devi no abono karibo Maharaja Kuma Brojendra Kishor Manikko tebono lalu korta ni bisinu bono hinke o transfer agency ni vice chairman slamjakha abono karibo Major Bonti Bihari Debruma Rajratto Satyavrot Mukherjee borno hinke o council ni member slamjakha a jorao baksa borok rok chini Tripura hano purbo Pakistan eba khe tabukni Bangladesh bai thansa khlainani bagui bising yapri salai tonglakha eba chaitolai tonglakha aba hai jorao kwbangma kebengmung achaimani bisingo kaini kebengmung kotorkha achaimani nukjakha abo wngkha bobagrani nokni baksa borok rok Tripura hano purbo Pakistan bai thansa khlainani bagui koksablai tonglakha tai kaisa wngkha Congress party ni adong rok borok bahaino Tripura hano Bangladesh bai eba kheba purbo Pakistan bai thansa khlainani bagui koksablai tonglakha aba hai koktoma rokno khnawi nai Agartalao Dhruva Roy Joysing Debruma Phalu Chanda Profula Roy borok Tripura hano purbo Pakistan bai thansa khlaya hwngnai bising joba khlailekha aba hai koktoma Rajmata Kanjunprabha Devi ni khunjo thangui sogaikha Maharani Kanjunprabha Devi Bharat ha kotor phiyokjaknani sapta kaisa swkango no India ha bai Tripura hano thansa khlainani hwnwi Jawaharlal Nehru ni thani koktoma belai rohorkha paithago lukuni hamjakmung tei lukuni muchungma bai Maharani Kanjunprabha Devi ni kaham naikolmung bai 1949 bisini 9 September talo kaisa sain wnglaikha aboni yagulo Maharani Kanjunprabha Devi ni chaitongmung bai tei Jawaharlal Nehru songni muchungma bai 1949 bisini 15 October talo Tripura hano Bharat ha kotorni kaisa berekhni goisoi najakha aboni yagulo 1972 salmario chini Tripura hano kaisa statehood hwnai gosimung rwjakha hinke chwng saino mankana chini Tripura ha puilao bobohai tongmani chini Tripura ha swkango bobagra rok bai naikoljak ha tongmani phiaba bobagra bir bikram kishor manikko bahadur thai thangmani yagulo
o hao kebengmung kesin kereng bahaimani bagai te bobagra kirit bikram kisur manik bahadur ajoro sikla soksugia ebakhe umor kasuyang mani bagai singhassana sungmani ni bagai chini Tripura ha baratha kotorbai geringnani nangkha Maharani Kanchonpura Devini chaitomung te kahwan sungbai Tripura hano baratha kotorbai geringai mankha te purbo Pakistan ni yakni phiyogui mankha haike bayapso khaklayo norogo video ni bisingtui saino mankana Tripura ha haike baratha kotorbai margin agreement kha awoni bagai noni thani kaisino request tongai norok tongno channel lo katalgi tongke o channel lo subscribe khaji te like khaji hambajo tono video no bulak simpati jornai tongni bagai